Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, aimung khe Dobin Chongproi se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar, tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe. Tini Kanchanpur wo songrungma mthoh rao khe ye press meet khe ye boro srai srai khe sakhlai ha, BJP bai khe Bru jati no tini yo tola wo khukhlai tongmo ni baoh panda wo, Bru songrungma mthoh ong ye tini yo sakhlai ye press meet khe ye joto hatheh manang ni brouh no sakhlai ye srai srai khe khnari ha. Nang bo video no raisa chiti paithe jora nainai baoh panda wo nang joto no kaba ou. Press meet করতে বাধ্য হইছি, কারণ আমরা সারা ত্রিপুরাতে সেকেন্ড পপুলেশনের এক কমিউনিটি এবং রিয়াং কমিউনিটি সারা ত্রিপুরায় আমরা সেকেন্ড পপুলেশনের এক কমিউনিটি, রিয়াং কমিউনিটি হিসাবে দেখেন, আজকে আমরা ত্রিপুরা সরকারকে আমরা জানাই, এই যে আমরা রিয়াং community second population হওয়া পরেও কিন্তু সব জায়গা রিয়াংরা কোনো আজকে বর্তমান কোনো রিয়াং কমিউনিটিতে কোনো মন্ত্রী বা ক্যাবিনেট মিনিস্টার কোনো দায়িত্ব দেওয়া হয়নি। কারণ খুব দুঃখিত, খুব দুঃখর ব্যাপার, রিয়াংরা কি অপরাধ করেছে বা এত বিক্ষুব্ধ একটা ট্রাইব, আমরা পিজিটি ট্রাইব হইয়া আমরা রিয়াং কমিউনিটিকে একজন কোনো মন্ত্রী দেওয়া হয়নি। কারণ খুব দুঃখিত, আমরা এত ক্ষুদ্র একটা ট্রাইব, ক্ষুদ্র একটা কমিউনিটি, এর কারণে আমরা খুব দুঃখিত। এটা আমরা ত্রিপুরা সরকারকে আমরা জানাই এবং সেন্ট্রাল সরকারেও আমরা জানাই। আমরা খুব দুঃখ, এই রিয়াং কমিউনিটি অপরাধ কি হইছে? রিয়াং কমিউনিটি এত পিছিয়ে রাখার প্রয়োজন কি? এটা আমরা বুঝতে চাই। এতটুকু বলি আমি সারা ত্রিপুরা সরকারকে আমরা এই এতটুকু আমরা মেসেজ এবং আপনাকে জানাইলাম। এদুরু এরপর আমরা আমার রিয়াং ভাষা দিয়ে, আমরা কমিউনিটি ভাষা দিয়ে আমরা কয়েকটা কথা বলবো। এতটুকু পর্যন্ত আপনাকে সবাইকে জানাইলাম। নমস্কার। Tini yo 13 tarik 3 maser 2023 sal wo tini chung boro yagra yaksi chini Moyol Chudri rao tui ye chini Dergang haphai ni songrongma ni office wo chung achouhlai ha. Chini central ni organize secretary theke lasing ye, haphai khongba ni Chudri rao lasing ye, chung bo press meet khe ma baido manglai ha. Mang bai ye hing khe chung bari bari dukho. Tini joto ni skang ni ther wo chini media person rao no aini khlumung yaphaih ou. Tini chung Uttor Dergang haphai Chudri, Dokhin Dergang haphai Chudri, Jampui haphai Chudri, Unakoti district ni haphai Chudri, hing khe Longkai haphai Chudri, haphai Chudri khrouhba ka wo boro ang yagra yaksi. Hing khe jang ang yagra bai tongnai Bru Songrongma Mthoh ni central ni vice president, bini mung khe Prem Kumar Reang hing ou. Hing khe ang khebu central wo ni Bru Songrongma Mthoh ni vice president, aini tongmo zaga khebu Kanchanpur wo. Tini 13 tarik 3 maser 2023, tini sombar ni sal wo chung press media ni buskang wo ma phaimo. Hing khe poila wo ang kau sa bai thaiha thai ni sanai, abo ni yakgu wo khe chini Kaubroi pho no thaiha thai ni ma sanai. Baido ong ya ma phailaimo sei, bo chung tma ni baoh ye hing khe, ang joto no ang kau sa khnari nai, chini Bru takhu sari oron panda wo, ba chini Tripura basi, chini takhu joto chung 19 dopha tongnai, brao ni buskang wo sa khnari ma baidho ma ong se. আজকে 13 তারিখ, 3 মাসের 2023, আজকে সোমবার। আজকে আমরা মিডিয়া পার্সনের সামনে আমরা প্রেস মিট করতে বাধ্য হলাম। কিন্তু আজকে সবাইকে নমস্কার। আমার ওইদিকে বামে ডামে আছি আমার ময়াল মুরব্বী, পাঁচটা মুরব্বী, পাঁচটা ময়ালের মুরব্বী পাঁচজন এবং আমরা সেন্ট্রাল এক্সিকিউটিভ বডির থেকে অর্গানাইজ সেক্রেটারি, সবাই উপস্থিতির সামনে আমরা একটা, আমরা প্রেস মিট সবাইকে শুনানি বাধ্য হইলে। আজকে দেখেন, আমরা রিয়াং কমিউনিটি বা ব্রু কমিউনিটি সারা ত্রিপুরাতেই আছি। যে কোনো ব্যক্তি পলিটিক্যাল হোক, আমরা ব্রু সংগ্রমান্থ এবং চৌধুরী মথর তরফ থেকে আমরা আজকে প্রেস মিট chai ou. Ong bai ye takhu rao nai di, chini Tripura wo chini Bru basuh khe tola ni dong phi thanng ha. Chini Bru pho lekha kmai pho tongphi ha le. Chini Bru pho montri ni upojukto nai pho tongphi ja ou. Chini Bru pho dol no tui ye jati ni khe samung tang tongnai pho tong ou. Chini Bru pho candidate bahcha ye pai tongnai pho tong ou. Chini Bru pho candidate bahcha ye chem tongnai pho tongphi ou. Hing khe painaiha ong tongnaiha no le bung no keha suh le montri pho ri ya nai ong khna le, je kuno party phung thou. Hing khe bung keha montri ong ya ma bai bung bo Tripura ni baoh wo je kuno 19 dopha tribe rao ni panda wo tma hing ye cabinet wo choung phi ha, tma hing ye soi ya ha, sbo thanng ye nuhsoinai ha la boro wo. Aro nuhsoinai le aro cabinet montri ong tongnai rao khe brao ya khe nuhsoi ya hing ye samo khna jam baoh ye. Chung si ya dei pho, rung ya dei pho, chung ma salai jam se. Hing khe aro sasoi ya mani, aro nuhsoi ya mani khe, chung khe phathar wo tong ya ja ye, phathar wo nrao ro tong di, chung kauma salai ra no hing ye te manthai yo khe se chini Bru jati yo le ong kha ha le ong baoh ye. Chung North District ni Kanchanpur wo, Kanchanpur sub division ni ong ye, chung Bru Songrongma Mthoh Chudri Mthoh ong ye chung bo kau no ma sam se bai dong ye. Nang khe chung joto takhu khu hanao phaiyong houhgra, chrai chi houhgra la sing ye chung andolon khe naima ni bsing yo pho che khe choungthaima klái thanng ha. Chungba bsa jora wo uklau wo khuikhlai ye tenai jati ongphi ha la. Chungba bron jora wo chung thanng nai, chung buktui jora khe ong naima, chung no chini Tripura state sorkar theke la sing ye central ni sorkar chung no bo bidi no sakhlai ri nung thou, chung no mchi ye, nrao ni Bru le montri chánaima mchang ya khou, nrao ni Bru le minister ong nai mchang ya khou, nang Bru le main panda kroi khou, nang Bru le develop ong naima chánma ni movement no nrao no rimai ya khou hing ye, chung no bo no porichoi ri ye, bo no khukhlai sa khnari thou hing ye, Tripura sorkar ni ching yo central sorkar no chung bo kau ma kchaih ou. Ong bai ye nang khe chung bo no sung naima ni theke yo chung ma salai nai, joto chung yapri baha khe selai ye, yapri baha khe hinglai ye khorang ma tui salai naima ni baoh wo chung chounglai thai yo klái ha. Ang bai yang kromo teramo tong ja khe, no joto takhu khu, aini hanao phai yo aini jati gusti, tini Tripura ha wo tongnai rao, Assam tongnai phung thou, Mizoram tongnai phung thou, Tripura tongnai phung thou, no joto ni thing bo kau ma kchaih mi se, ba bo kau no sa ye ma khnari mi se, ang kromo deramo tong ja khe, ang no khoma khe ja di hing ye nrao no joto no ang aini khlumung yaphaih ye, ang ro no kaupai ri ha, ro no mtha ha. Tribe rao hing ye hing yag ou. Hing khe chini Bru wo keha minister pho mai ya khe ong thanngmo ni baoh ye chung dukho nang ye, chung Bru Songrongma Mthoh, ebong Chudri Mthoh ni theke wo chung bo kau sakhouh le naima, bthaima wo chung souh thanng bai ye ma sakhouhlai mi sei, je kuno political brouh pho ong thou, takhu sari yo tongnai rao, chini bongso sari yo tongnai rao, joto chung bkha bai khe ye choung ye, mkoih bai naihoih ye, khunju bai khnahoih ye, bkha bai khe choung ye nai laisra di hing ye chung joto no kabau ja ou. Tma ong thanngphi ha la hing khe, chini Bru keha knoi le painai pho tongphi ou, political rajniti le je phung thou, chini baoh wo le CPM phung thou, Congress phung thou, BJP phung thou, Tripura Motha pho ongthou, je kuno party pho ongthou. Are ongphi pho chung bo sara Tripura wo, chung pho keha second population rao se, Reang community pho second population no se tong ou hing ye samo de. Ongba ye tre bini jati kuno abo no bung no poddoti ri yag mi, bung no montri ri yagmo. Kuno abo no khamre nangjam ya takhu rao. Ong mi chini Bru jati yo ba keha cabinet montri jora ri yag naima khe pho ongphi ya de ha hing ye chung ma sung kau sei. Chini Bru wo se PGD doptor ni montri pho ong yag nai hna le. Chini Bru se Bru no nainaiha ong yag naima ba Bru se hna le. Chini Bru ni naithaima, chini Bru ni daito lathaima ba tre keha, tre keha community, tre keha jati no ri ye, tre keha jati bai khe naima khe snamo ba. Bo le chung brekhe ye choung lathai joto bkha wo choung ni thou. Kintu takhu rao, ang samo kromo, kromo bai deramo tong khe, ang nrao thing yo ang khoma saing ja ou. Kaugboibi kau no samo se ongsi ou hing khebu, nrao joto khuyong bai khna ye mkoih bai nuhsao ye, joto bo no moito khe la ni ongthou hing ye ang joto ni thing kchaih ou. Ongba ye takhu rao nai di, chini Tripura wo chini Bru ba suh khe tola ni dong phi thanng ha. Chini Bru pho lekha kmai pho tongphi ha le. Chini Bru pho montri ni upojukto nai pho tongphi ja ou. Chini Bru pho dol no tui ye jati ni khe samung tang tongnai pho tong ou. Chini Bru pho candidate bahcha ye pai tongnai pho tong ou. Chini Bru pho candidate bahcha ye chem tongnai pho tongphi ou. Joto suh Rajaha ni Khupo channel no nai ye tongnai rao no, nano khakchangmo yaphaih ou, tre video kta mai saoh nai ni baoh panda wo nang krung ye tong di.